M piliya ni Naawuni yuli, ŋun laɣim zɔri o daba nambɔɣu dunia, ka sa yɛn woligi zo o dab suma nambɔɣu chiyaama. Di yila Muhammadu, Naawuni tumo sani na. N-kana Hɛrɔklɔs, Rom tiŋgbani naa sani, nyin ŋun nyɛ ban ti yɛda ni Naawuni ba puhigu m-bɔŋɔ. N kpaŋsira Naawuni binnamda Duuma boligu. N nyɛla Naawuni tumo zaŋ ti daadama. Deemi Musulinsi ka di leei tiligimsim zaŋ ti a. Anabi palo yɛla ka o yɛri maa Laribawa tiŋgbani ni. Lala lahabali ŋɔ kpee ka Anabi Yahaya daa zaŋ ti ti Naa Hɛrɔd hal ni bɔpiɛligu ni n-yɛr o tiligimsim yɛla. Zaŋ kana Bukakus, Askandiriya naa sani. Kisra, Farinsi naa, Muhammadu buɣina Naawuni boligu. Deemi Musulinsi, ka di leei tiligimsim ti a. Nyin ŋun yi bo piligu ni na, ka a niŋgbuna nyo laakumi ni bo bina n-yɛn wuhi man Farinsi naa ni yɛn jɛmda so. Muhammadu, Naawuni tumo. Ŋuni n-ti o lala yiko? Naawuni n-tim Muhammadu na ni o ti nyɛ nambozobo zaŋ ti daadama. Yuun kɔbisiyɔbu Anabi Yisa kalinsi nyaaŋa, gbampiɛla tiŋgbana ni daa be ʒilinsi ni yuun shɛŋa, ka luɣili kam ni neesim labiri nyaaŋa. Muhammadu daa nyɛla bɛ ni dɔɣi so Maka, Laribawa tiŋgbani ni. Maka daa nyɛla daabiligu tiŋgbani din mali ariziki ka be di daabihi sulinsi ni. Di daa malila so yini din chɛ ka bɛ daariziki chani tooni. Buɣa ka bɛ daa mali. Yuuni kam chuɣu karili maa saha, bɔpiɛligu maa ni buɣulaannim daa yi zaŋdila buɣa ni bɛ wunanim nahingbana kanna Kaaba ni. Saha shɛli di daa nyɛla kashi jɛma duu zaŋ ti Anabi Ibrahimma ka o jɛmdi o Duuma dini. Pumpɔŋɔ Kaaba leela buɣ jɛmbo duu, ka buɣa balibu paai kɔbisita ni pihiyɔbu be di ni. Maka, yuun kɔbisiyɔbu ni pia Anabi Isa kalinsi nyaaŋa. A pun deei lahibali zuŋɔ, Umayya? N na bi deei, amaa yuuni ŋɔ buɣa maa nyɛla salima. A yi laɣim buɣa maa mi nyɔri maa, a ni baŋ ni daa maa viɛla, mm. Ka buɣa pam na be Kaaba ni ni ti jɛm. Siria kɔhi gɔriba m-bala. Bɛ kul yɛn zɔrimi na. Buɣa ka bɛ ʒiri na maa. Ka ti ni yɛn nya saamba pam pahi. A mi piɛri a la ka di tu ni n kɔri ti ba. N kɔrimi pisopɔin. Kɔrimi kɔbigu ti ba, ka Maka na ku gbibi di yu viɛlli saamba gbibbu polo. Ka chɛ ka di toonnim mali jilima. Boroboro mini kom ka yɛtɔɣ taɣimalisi lan maa nya Hakiimi yiŋa, ka satara mini sabiri nuhi leei bibiɛhi ni kɔri shɛba. Fiɛb! Ka ka boroboro maa m-poya ka di kɔɣisi gari kom maa. Wai! Viimiya soli, viimiya soli, yinim ban yuri kpɛrigu n-ti Busofian yiko ni ariziki lana, salo toondana. Abu Safian yi boli yɛtɔɣ taɣimalisi lan na o yiŋa, di malila nyaɣisim ka mali niŋyambo. Ka dama mini binŋubira n-yɛm luɣili kam. Shee a nini n-nya di zaa ŋɔ, a yɛn dimi ka nyu a ni bɔri shɛli. Pɔi ka Busɔfian naan yi ʒini m-bo n-fa m-bɔŋɔ ni lala yili ŋɔ. Siliki suma din yi China na m-bɔŋɔ walijira, hal ti tabili liin viɛla, ti mali nyiŋgokɔriti ni sariti ni neen viɛla din simsa. Tɔ! A lan nya yaari apɔin. Diinaari pishi. Abu Safian paɣa, 45. M bo n-fa buɣa ban be Kaaba ni nyɛ bɛ bimbɔra ni din yɛn gbubi ba. Ninvuɣ ŋuni n-lee za kpe ha maa? Ŋun lihi ti to n suhu ni. Ʒimiya ma yi kpe. Wula ka Mahamadu kana kpe? Bɔ zuɣu ka a bi taɣ o? A bia m-bala? Di pa shɛli o ni taɣi. N taɣi o yuun pihinahi m-bala. Pa alaafee m-bala. O paɣa ni nyɛ liɣiri lani ŋɔ, o naan nya bin suŋ kam Maka, ka o chɛ di zaa bahi ka chaŋ ti bela zolɔŋ ni sɔhira. Pa alaafee m-bala. Ninvuɣ so ŋun bi zaŋ buɣili Uza Duuma ŋun lihiri ti daalaafee zuɣu sujee m-muɣisi omaŋa. Manata Duuma ŋun su ti toon tibo, Laata ti daŋ ni ti zuliyanim Duuma. Buɣili Hubal, Hubal ŋun piini ti daabiligu tiri ti ka wuhiri ti din yɛn niŋ. Nir yi be tiŋgbani ŋɔ ni ka ŋmɛri buɣa maa naŋgbankpeeni, di mali barina. Hankali ku deei li. Ti pa wumli nincheensi. Iin, dabiɛm mali ma Muhammadu ni tum o maŋ barina. Chuɣu titali ŋɔ yi ti puhi naai niŋdila suhusaɣiŋgu. Din tooi niŋ ka m bi lahi paai din kanna. Abu Talib! Abu Talib! Sɔŋ ma a suhu tiŋa, Zaid. Muhammadu yi zoya maa ni kana a sani, o daba ata m-bala nimaani. Ihi! Ihi! Ti bi nya o. Hadija mali tahima ni o yi kuli, o ni kana a sani kpe. Din ŋuna, o na m-be zuɣusaa maa ha. Daba ata. N zɔri dabiɛm, dama m bi mi di gbinni ni nyɛ shɛm. Niriba ban be zoli zuɣu n-nyari din be tiŋgbani ni viɛnyɛliŋga. Muhammad, karimma, Naa Duuma yuli, Ŋun nam ninsal yi ʒitan ni na, Ŋun baŋsi ninsal o ni bi mi binshɛli, karimma. O na kuli pilila chinchini maa ka sɔhira, amaa o di alizama. Zaid, Bɔ n-lee niŋ dapali maa zoli maa zuɣu? O ko m-be zolɔŋ maa ni. Yim ka malaika ti ka o na. Ka malaika maa yɛli, Karimma. Ka Muhammadu labisi, N ku tooi karim. Ka malaika maa labi yɛli, Karimma a Duuma yuli ni, Ŋun nam ninsal yi ʒitan ni na, Ŋun baŋsi ninsali o ni bi mi shɛli. Karimma. Ŋuni m-mi din tooi nyɛla Jibriilu, di mi ni tooi lahi nyɛ zahinli. Muhammadu ni sheeri zoya maa ni na, o nyɛla Jibriilu polo ni, ninsal nahingbana ni ka o za sagbana mini tiŋgbani sunsuuni. Luɣili kam o yi yuli, o yi kuli ŋmaligi o zuɣu, o nyari o mi. Ka Jibriilu lahi yɛli o yaha, Mani n-nyɛ Jibriilu, ka nyin Muhammadu mi a nyɛla Naawuni tumo. Ŋun ka o yɛli ni ti. O paɣa, ni Aliyu, ni o zo Abubakar. Ni nyini. Man nyɛla o bi wumsirili. Niŋmi siɣa ni a ni yɛn di alizama ŋɔ maa ti so. Yɛlimi ni o ba pili so ŋun daa gur o o ni daa nyɛ bia la nyɛla ŋun na kuli yɛn gur o di kuli nyɛ shɛlikam. Bɛ yɛliya ni Musa Duuma daa diri o la alizama la tutuɣu din daa diri buɣim ni. Nyin yi bi mɔŋ a bia maa, ti ni ni mɔŋ o. O pirigirila tiŋgbani maa nir ni o yiŋa m-pirigiri daadama maa bihi ni bɛ laamba. Bipola maa wumdi o yɛtɔɣa, bipola maa ka o vɔra. Ti nyɛla Larabawanima, ti dolila ti banima, ti bihi ku tooi nyɛ ti karimbanima. Wula ka ti yɛn saɣi ti ninvuɣ so ŋun sa pa so sɔhi la, ka o yɛn nyɛ Naawuni daanab so zuŋɔ? O yɛliya ni kɔb kpima nyɛla din yɛn labi neei Ni dama ŋun ŋun daa tuui nam daadama nyɛla ŋun ni tooi lahi chɛ ka bɛ lab neei kum ni na. Ti duumanim maa ni tooi chɛ ti, ka zaŋ anfaani maa ti ti tiŋgban shɛŋa. Yɛlim o, Ti ni ti o yiko zaashee Kaaba saafenima ni liɣiri o ni bɔri laɣ shɛli. Yɛlim o, Ti ni ti o binshɛɣukam o ni bɔra. Muhammad, gum a maŋa ka guma. Di ʒili ninkurigu ŋɔ ʒili din gari o yaa. Tum a ni nyɛ bia n nuu ni ka a be. N ku tooi ʒiya ni barina paagi a zuŋɔ. A yi zaɣisi, bɛ ni tum a barina. O ni yɛli ma shɛm m-bɔŋɔ, Bɛ yi zaŋ wuntaŋ niŋ nudirigu ni ka zaŋ goli niŋ nuzaa ni, m pala ŋun yɛn lab nyaaŋa ni tuuntali din yi Naawuni sanna. Yi kpi, a yɛn kɔŋla suhudoo, ka bɔ n-chɛ a zaɣisiri a ba noli? Bɔ n-chɛ ka a saɣindi ti ba suhi? N yi daa nyuri dam biɛɣu kulo, ka yuun kam ka n tɔri chacha, ka yi booni li biɛhi yoli. A na n-nyɛ n tizɔro n-gari a ni be shɛli pumpɔŋɔ ŋɔ. Yi zaa nyɛla m bihi. Ni ni tooi ti a binshɛɣukam n-zaŋ ti a, amaa di ŋmanila di bi saɣi. Muhammadu tima din gari lala. O ti dunia zaa din gari lala. Karima o yihi kpe, m ba. Walid bee mani m-bala, ti ba m-bala, ka a yɛl o lala. Labimina Huzaifa, labimina! Wula ka bɛ yɛn yɛli ni di nyɛla yɛl piinili, ka di pala zaɣ palli? Maka, di nyɛla yɛl palli. Naawuni mi m-pun yɛl li n-ti Nuhu, Musa, Isa ni anabinim ban pun gari, amaa ka niriba taɣi li, n-lɛbigi li, n-tam li. Pumpɔŋɔ Naawuni lahi yɛl li ti Muhammadu, ka di lahi nyɛ zaɣ palli. Ŋuni bala? Jafar. Bɔ ka a ʒina? Di nyɛla Naawuni maŋmaŋ yɛtɔɣa. Di yi ti niŋ ka wuntaŋ ku lahi tooi puhi. Di yi ti niŋ ka saŋmarisi vuɣivuɣi. Di yi ti niŋ ka zoya wurim ka lahi kani. Di yi ti niŋ ka so baɣa lan ka laakum ŋun mali baɣili ni. Di yi ti niŋ ka mɔɣu ni biŋkɔbiri laɣim luɣ yini. Di yi ti niŋ ka teeku kpuɣi zuɣusaa. Di yi ti niŋ ka nyɛviya laɣim ni niŋgbuna. Di yi ti niŋ ka bɛ bɔhi bipuɣiŋga ŋun daa nyɛ biliɛɣu ka bɛ pe o zaɣ nɛŋ ni taali bɔzuɣu ka bɛ daa ku o. Di yi ti niŋ ka nir kam litaafi yooi. Di yi ti niŋ ka sagbana chahichahi ka lahi ka din be shɛli ŋɔ, di saha nyɛvililan kam ni baŋ o ni daa ʒi binshɛli na. Jaafar, a beni ka Naawuni siɣisi yɛtɔɣa ŋɔ maa ti o na. Bɛ kaali mirita. Amar, daŋ n-yibu. Jafar, ka a doli. Ahmad, a chɛ ka a ma galigom yuŋ zaa tɛhiri a zuɣu. N tum taali m ba. Alahi chaŋla Muhammad sani bɛ o. Ka bɔ n-yɛn niŋ pumpɔŋɔ? Chɛl o taali. N taali n-nyɛ li, mani n-tum li. Lala tuma maa sɔŋdi ti ti biɛhigu ni zaa. O mi luya, hal o bi tooi sɔŋ omaŋ gba. Yɛtɔɣ bɔnim ka a lee wumda? Duuma maŋli maa nini bi nyar o. Bɛ mi bi zaŋ yaɣiri mil o. Amaa ti nyari duuma shɛba ban be Kaaba ni maa biɛɣu kulo. A yɛla taari ma. Ai, a yi wumdi niriba yɛtɔɣa, di ni tum a barina. Muhammadu yɛtɔɣa ka n wumda, m ma. Muhammadu nyɛla ninvuɣ suŋ, iin, o mali sɔŋsim ni niriba. O ku tuhi nir soli ka di palo lami niŋ a. Amaa o ni yɛli yɛtɔɣ shɛŋa mali barina. M mali barina, ka o yɛli ni nir di gbi kum. Ni ariziki lan di ŋariti faralana, ni yaanim di nahindi ban ka yaa, ŋɔnim maa n-nyɛ barina maa. Di di mirisi bipuɣiŋga ti doo di chɛ ka o piigi o bɔri bee o bi bɔra. Hal yuŋ ŋɔ o yɛliya, Chɛliya bilɛri ban nyɛ bipuɣinsi pibu zaɣ nyɛma. N daa niŋ zuɣusuŋ saha shɛli kam m mini a ma malila zuɣusuŋ. Amaa a mi ni di daa chɛ biɛla, m mi na daa naan ku mi taba, Yaasir. A gba, di daa chɛ bɛla n naan ku dɔɣ a. Bɛ daa yɛn pi ma mi kaman m biɛyanima ayi la. Amaa m ba daa bi tooi niŋ li. O daa bi tooi niŋ li pahi buta. O ni daa piri bipuɣiŋga ŋun pahiri ayi maa. M ba ni daa daari taŋkpaɣu m-pari o zuɣu, o daa gbaai o nubila kaman biliɛɣu ni gbaari nir shɛm. Di nyaaŋa o daa yɛli ma ni di daa paai minti yini. Pɔi ka yurilim gbaari kpeeni maa naan yi waɣisi, ka o daa naan yi yihi o nuu. Bɛ ni daa dɔɣi ma, m ba daa guumi yi yiŋa n-kuhira ni o ku lahi tooi niŋ li yaha, ni o kul ku lahi tooi niŋ li yaha. Sumayya, Kali maa m-bala. Zaɣ biɛɣu mi m-bala. Duuma shɛba ban chɛ ka lala bini beni maa pala duumanima. N kpuɣi alikauli ni n chaŋ Muhammadu yiŋa, m ma, ti jɛmdila Naawuni ni. Iin, o nyɛla ninvuɣ suŋ. N ti a soli. Chama. Dabba ayi puɣisiri o mi. N karim, Muhammadu bi mi karimbu balle sabbu. Amaa o ni tooi yɛli. A yɛli wula? O ni tooi yɛli? To maa gba ni tooi yɛli, to di pa taali. Yɛlimi ti, nachimbila, bɔ ka Muhammadu yɛra? Naawuni yɛtɔɣa n-nyɛ li, ka o di ni. Naawuni banima, yɛtɔɣa bɔnima ka Naawuni yɛri yɛtɔɣa? Hei! A Muhammadu maa kul dirila alizama tiri o maŋa. Naawuni yi siɣisi aayanim tim Muhammadu na, o bi yɛn tam hali yɛtɔɣa gaŋ dini, din nyaaŋa ka o yɛli ka ban yɛn sabi li sabi. Dini n-nyɛ Alkur'aani. Muhammad bi nyari shɛli pahila zahinli ko ka o zahinda. O zaŋla sarigi pili o maŋa ka o nina pɔbi. O nina pɔbimi, amaa ka o suhu din lee kuli ne. Nyama, tabigimi ni o baŋ yaɣa maa. O niŋsim maa ka anfaani, ka daɣila Muhammad bi mi. N-ti biɛhigu dali la ti ni zaŋ buɣa maa niŋ Kaɣaba ni maa. Tinim su Kaɣaba maa. Yuuni kam, Larabawa zuriyanim yirila Saudiya luɣili kam na nti jɛmdi buɣa maa ka dari ba ti sani. Ka bɔ n-lee yɛn chɛ ka ti zaŋ duumanim kɔbishita n-taɣi zaɣ gaŋa? Ti ni ku tooi nya so gba ka o yɛn be Madina zaa ka be kpe n-yili ŋɔ hal ni Jɛrusalɛm ni goli zuɣu. Di saha ya ka Maka yɛn be, ka di nyɛla buɣa maa ka ti jɛmda, ka lan kɔhiri ba nyari liɣiri. A ku tooi da bee n-kɔhi Naawuni. Nachimbila, di tu ni di fiɛba. Amaa niŋmi hankali. M mali bɔhigu. Muhammad baŋsiya ni dabili mini o dabba zaa nyɛla yim, bɛ Bilal ŋun nyɛ dab sabinli ka n zaŋ liɣiri da o ŋɔ min o nyɛla yim. Iin, Muhammadu yɛliya, Ni Naawuni tooni, daadama zaa nyɛla yim, kamani afi nyina ni saɣisi tab shɛm maa. Lala yɛlli maa nyɛla din lu n-zahim ti daba ni nandaamba. Di bɔrila gubu tiri ba. Bilal, wuhimi nachimbila ŋɔ waligimsim din be duumanim mini bɛ daba sunsuuni. Dihi n-fiɛbigu maa. Fiɛbimi o ninni ka o bɔhim haŋkali. Fiɛbimi o! Fiɛbimi o! Tuɣimi o ni. Fiɛbimi o! Doli bɛ zaligu. Doli bɛ zaligu, bɛ ni ku a. A nya bɛ ni ʒi yɛli bɛ shɛŋa na n-zaŋ li wuhi ti daba. A nini yi taɣi a ninsalisili, ka a yɛn mali duumanima. Teema ni a dabba malila o duumanima. Bilaa, n ni daa n dali a ninsalisili, a ni baŋ a zaashee zuŋɔ. Nagaŋa, nagaŋa, Naawuni nyɛla nagaŋa. Ŋun lee mali yaa pumpɔŋɔ, a dabba bee a duuma gaŋ maa? Nagaŋa, Naawuni nyɛla nagaŋa. Zaŋmiya kuɣili maa na. Nagaŋa, nagaŋa. Wurimmi o. Kabisimi o. Inago. A yila a dabba nyaaŋa a Naawuni gaŋ zuɣu. Umayya! Abubakar yɛn yola diinaari kɔbiga dabili maa zuɣu. Maama maŋa, di nyɛla zaligu birigibu ti biɛhigu ni, ni nir saɣisiri dabili ka lahi kɔhir o. Di yi nyɛla liɣiri maa pɔrimi, Umayya, kɔbishii. Di yi niŋ ka diba daa yɛn du zuɣusaa, ti zaa ti mali n-shiligu tooni. Zaŋmi o, o lan ka anfaani shɛli ti ma. Yi kuri o mi bee yi chɛr o mi, man naag o yɛla. Ti yɛn yihila timaŋ polo Naawuni yɛligu tumo ni o yihi musulinsi polo n-wuhi dunia zaa. Yoomiya takɔriti, chɛliya ka dunia zaa wum li. Di yirila zibisim ni na, wummiya Naawuni tuuntali viɛnyɛla. Wummiya Naawuni tumo tuuntali viɛnyɛla. Duumanim shɛb kani m-pahila Naawuni, ka Muhammadu nyɛ o tumo. Ti yi ʒilinsi ni kpe neesim ni, ti yi buɣa jɛmbu ni kpe Naawuni nagaŋ jɛmbu ni. Naawuni nyɛla na titali. Naawuni nam du n-gari sokam. Naawuni ka nyintaa. Naawuni ka kpee. Ti yina neesim ni, yimya na ti pahi ti zuɣu ka ti jɛm Naawuni ko. Yimya na ti pahi ti zuɣu ka ti chaŋ Kaaba gbini. Muhammad mini o daayirimo tɔriba yuli booni Musulinsi yina ni bɛ ti filim ti buɣa ka wurim ti daadiini. Di chɛliya ka bɛ miri Kaaba, labimiya ba kuɣa, gumiya yi buɣa. Duuma ka n ti jɛma shee Naawuni, ka Muhammad nyɛ o tumo. Duuma ka n ti jɛma shee Naawuni, ka Muhammad nyɛ o tumo. Duuma ka n ti jɛma shee Naawuni, ka Muhammad nyɛ o tumo. Duuma ka n ti jɛma shee Naawuni, ka Muhammad nyɛ o tumo. Duuma ka Gumiya Naawuni tumo. Muhammad nyɛ o tumo. Duuma ka n ti jɛma shee Naawuni. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Tɔbbihi. Chɛla ŋɔ bi kɔŋ. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Saha paaya ni ti wurim ba, bɛ nyɛla bɛ ninvuɣ pihita ko. N-hi ti chɛli ba, din yɛn kari ba beni. Naawuni galisi gari binshɛɣukam. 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 Allahu Akbar. Naawuni galisi gari binshɛɣukam. Naawuni galisi gari binshɛɣukam. Naawuni galisi gari binshɛɣukam. Naawuni galisi gari binshɛɣukam. N piliya ni Naawuni yuli ŋun laɣindi zɔr o daba nambɔɣu dunia ŋɔ, ka sayi woligi zɔr o dab suma nambɔɣu kiyaama. Yɛlima, Yaa yinim ban zaɣisi yɛlimaŋli, m bi jɛmdi yi ni jɛmdi shɛli, Mɛmɛ ba yi yi mi Kaaba gba bi maa jɛmdi ni. n ni jɛmdi Mɛmɛ ba, shɛli. Fɔnfuri, chɛmi ni yi ʒiri daanab maa. Bumiya ba. Bumiya Naawuni tumo. Naawuni tumo, labimi volinsi maa ni. Hamza! Hamza! Dabba n-nyɛ ya. Doo n-nyɛ ŋun guri o kubu bɔpiɛligu ni. O yi tuhi dabba ni bidibbina soli. Muhammadu nyɛla ʒirilana. Ʒirilana? Di zuɣu ka yi mo ŋɔ yɛtɔɣa. Yɛlimaŋli maa bia ka ʒiri maa bia, ka o na bi yaagi o noli yɛli shɛli. Muhammad nyɛla darigalana. Yiɣisima, ŋmɛm ma labisi, a nini yi taɣi amaŋa. N zami ti m bia daadiini, o ni yɛli shɛli, n gba yɛli li. Ŋunkam mali yaa yɛn tuhi li, ŋun zaŋ tuhi ma. Muhammad, yuŋ n-yi gɔri tɔhigu bɔpiɛligu ni, n nyari kadama Naawuni pala bɛ ni mali so niŋdi duu. Bɔ ka Hamza lee wuhira? Hamza ŋun gari sokam ŋɔ, di mini o danyubo ŋɔ, o gbuɣima tɔhigu bi ŋɔ, ka o ti kana ti pahirila Muhammadu zuɣu. Ti ni kul tuhir o shɛm, lala ka o nyari nyaandoliba pahira. Ya ka o nyari o lahibali maa na? M bi baŋ. Wula ka zuɣu sabinli lana yɛn du zoli zuɣu nti labina daba ata nyaaŋa ni yɛtɔɣ taɣimalisi din kul ne n-doya? Di kul nyɛla yɛtɔɣ taɣimalisi, o yɛli ni di nyɛla Naawuni dini. Wula ka ti yɛn tuhiri ninvuɣ so ti ni bi baŋ o yaa ni yiri luɣ shɛli na? Muhammadu zaŋla alizanda n-lɔri alikauli, ka sari tihi sagbana ni yɛlimaŋli mi, ka shiri nyari nyaandoliba. Din ŋuna, ti ni chɛ ka o nyaandoliba maa kuri ku lahi be o wum ti ni. Ti yɛn zaŋla bɛ ban ka yaha maa m-pili. Pumpɔŋɔ nyini. Zaŋmiya na m-bɔɣ o. Teemi o! Ŋuni nyɛ a Duuma? Labisim ma! Yɛlimi li! Yɛlimi ni Hubal nyɛ a Duuma. Yɛlima! Naawuni, Naawuni nyɛla naganko ka, ka, ka Muhammadu nyɛ o tumo. Sɔŋmiya ba. Amaa a ba ni a ma n-nyɛ tuuli ninvuɣ shɛb bɛn kpe musulinsi soli zuɣu. Alizanda n-nyɛ bɛ labbu shee. Wula shili ka yi mali ni yi deeri nahiŋgu ŋɔ? Anabi yɛli ni di tu ni ti yi Maka. Yi kpalim ʒiya, bɛ yɛn kuri ya mi, yimbayimba. Muhammadu yɛli ni Habasha dolodolo naa beni, so m-bi tumdi birigiri o tiŋgbani maa ni. Di tu ni yi yi pumpɔŋɔ zuŋɔ. Bɛ dɔhi ti mi. Bɛ chaŋya, ti chama. Ti nya bɛ napɔŋ bɔba ka dol li na, ka bɛ ti ku bɔrigi yim. Ka bɛ beni. Bɔpiɛligu maa ni ka yi bari yuri ka chɛ ka bɛ zo n-nyaŋ ya. N zo n-nyaŋ ti, bɛ lilimi. Muhammadu ŋun beni, zaɣ gbarima maa n-chaŋ maa. Zaɣ gbarima bee yaanima bee di ku nyɛ yubo. Daabihi ban yɛn chaŋ ti kɔhi bɛ nɛma yi mali bɛ shili, bɛ ni zaŋ bɛ laakuminima maa doli ni. Habasha. Amir, maa zo n-nyɛ Najashi naa maa. Iin. A ni tooi zaŋ lala simli maa tum tuma? N tɛha ni ni tooi labisi ba na. Iin. Habasha. N zo yiɣisi zani. Binshɛɣu n-kani ka a yɛn bo ka ku nya. Juda gbuɣinli m. M bi mi ni yɛn pili luɣ shɛli gba. Ti nyɛla zɔri ni taba. Pilimi li ni. Dab shɛb n-zo ti sani n-kuna a tiŋgbani ŋɔ ni. Daba, bɛ ni labi, bɛ ni labi mi gba labisiri ti daba tiri ti na. Amaa ninvuɣ shɛb be bɛ ni n-nyɛ bilichinnima, ayirimo tɔriba. Ayirimo tɔriba, ka muɣisigu ŋɔ be Laribawa tiŋa ka yi bi yɛli ma. Bɛ nyɛla adiini ayirimo tɔriba. Saha saha puuni, adiini kam malila ayirimo tɔriba. Ti yi laɣim dunia zaa daba niŋgbuna nti pahi ban be ti sulinsi ni, ka Anabi Yisa yɛn nyɛ ti piɛkpara. Din ŋuna, nyɛvili kam yɛn nyɛla o piɛɣu. Bambɔŋɔ nyɛla Larabawanima ban yi bɛ yaannim daadiini nyaaŋa dolila yi nya so n-naan yi boond o Annabi. Tɔ m mi ku tooi ba ba banni ka bi wum bɛ noli ni. M bo bɛ zaa ŋɔ ni chɛ ka naa ŋɔ yili ba mihi. Yi bi gbarigiri yi maŋa yi daanab tooni. Muhammadu nyɛla ninsala, Naawuni ko ka ti luri suzuuda. Muhammadu mu'ujiza nyɛla din Ja'far O yi shiri nyɛ anabi, di tu ni o mali mu'ujiza. Yɛlimaŋli n-nyɛ li, Naawuni tila o tuumba mu'ujizanima ni yi mali li baŋdi ba. Muhammadu mu'ujiza n-nyɛ Alkur'aani. Buku, buku, ka zuɣu sabinli lan sabi li, ka zaŋ li dalim Naawuni. N-ti a ni dimbɔŋɔ ko saɣiya ti naa. Ti teemi Pɛntikɔst yɛla. Naawuni ni daa siɣisi Shii Kasi na Yisa nyaandoliba zuɣu, ka di chɛ ka bɛ tɔɣisiri zuliya balibu pam bɛn daa bi mi n-tiri dunianima. Di zuɣu ti ʒiɛmani ŋɔ muɣijiza kam ni tooi kana. N wum saɣi lala, yi yɛtɔɣa maa ka bukaata. Din niŋ ka naangu paari ti Maka, Muhammad yɛli ti mi, Chamiya Habasha, bɛ mali naa ŋun gbubi adiini ka bi gaŋdi so. Bɛ ni booni binshɛɣu naɣiŋgu maa nyɛla tibidarigibo din tuhi ka lu n-zahim. Ka bɔ n-tahi ka yi daanab daaya tuma na? Dama a nyɛla ŋun saɣi ti Naawuni gaŋ litaafi, kamani ti ni saɣi ti li shɛm. O wuhi ti mi na, dama ti paai na tiŋgbani ŋɔ ni, Naawuni ni gu ti. A yi diri alizama ni bala, di ŋmanila kobili kuuni ni ka a toori kom. Di bɔri yɛtɔɣa kpɛhiriba yɛtɔɣa maa ni n-zo. N wumda. Yuun gbaliŋ, ti jɛmdila tihi ni kuɣa. Binyɛr shɛŋa ti ni maŋmaŋ ni zaŋ ti nuhi mali. Ti kul bela biɛhigu ni ka bi mi ti Duuma. Ti maliya dunia duumanima biɛla ka ka chiyaama duuma. Arizichi lan baɣa ka faralan ni. So n-kuli ka sɔŋsim ni o mabia, hal o nyami ka o bela muɣisigu kam ni. Ka yahinim mali bɛ yaa n-nahindi ban ka yaa biɛhigu ni. Ka di zuɣu chɛ ka suhudoo ka biɛhigu ni. Lala biɛhi yoya maa ni ka ti ku be, ka Naawuni ti pii ninvuɣ so ti ti na, ka lala maa ni ka ti niŋ iimaani. A yɛrila yɛtɔɣ muna, neemi a yɛtɔɣa maa ti ma. N tɔɣisirimi n-doli Naawuni tumo. Muhammadu wuhi ti mi ni ti jɛmmi Naawuni yino, ni ti yɛlimi yɛlimaŋli, ni ti yum ti mabihi kaman ti mamaŋa, ni ti malimi sara hali a yi lan niŋ a mabia ni tooi nya sara, ni ti gun paɣiba ka chɛ barina, ni ka yolimi kpibisi, ni ka lahi zo ka chɛ bɔɣa tihi ni kuɣa jɛmbu. N ku ʒiya wumdi filiŋ yɛtɔɣa shɛŋa a ni yɛri maa. M booni ti duumanima tihi ni kuɣa ka di nyɛla ʒilinsi yɛtɔɣa ka a yɛri maa. Pa tihi ni kuɣa maa ka ti jɛmda, amaa shii din be di ni maa ka ti jɛmda. N saɣi ti ni bɛ pala bɛn jɛmda ti sani kaman yi ni ni kpuɣi ba shɛm maa. M paɣiya. Pumpɔŋɔ chɛ ka n labis o na paɣibu polo. Naawuni namla paɣa ni o nyɛ doo ʒiʒiini kpee. Bɛ be bɛ ko, amaa ti mini ba zaa nyɛla yim. N nyɛ yim, ti dari ba mi, n-dihiri ba, n-sɔŋdi ba, n-zaŋ ba ku ti bukaata ka vili ba labi. Ka ti mini ba ti yɛn nyɛ yim. Naawuni namla ninsala n-yi do yino ni paɣa yino ni. Amin. Di tu ni a ti paɣa kam jilima pu shɛli din dɔɣ a. Bɔ n-chɛ ka bɔɣa kɔbisita maa zaa so bi yɛra, ka a Naawuni na gaŋ maa ŋun yɛra? Naawuni daa mi pun yɛli ti yɛtɔɣa Anabi Ibrahimma ni, Musa, Nuhu ni Anabi Isa ni. Ka bɔ n-chɛ ka o ti yɛn yɛli yɛtɔɣa ti ti Anabi Muhammad ni ka di yɛn nyɛ lahaʒibisi? Ŋuni n-wuhi ya lala yuya maa? Di nyɛla yuya be Alkur'aani ni. Muhammad maa kpibigi n-daa nyɛ o ka o lahi nyɛ pekpara. Ka ti mi ka Anabi Isa gba nyɛla kapinta. Nir yi wum Anabi Isa yɛligu, ka wum yi Muhammad maa yɛligu, di ŋmanila bɛ wumsila bɛ zaa tiŋgban yini ni. Ʒiri ka bɛ ŋmara, bɛ bi ti yɛda ni Anabi Isa. Bɛ yɛla ni yi jɛmdila Naawuni nima ata, bɛ yɛla ni bana n-nyɛ Ba, Bia, ni Shii Kashi. Wula ka yi yɛli zaŋ kpa Yisa Masia polo? Bɛ yɛla ni Naawuni yaa yaɣiya ni o mali bia, ni Anabi Isa pala Naawuni bia. Yɛlima Yisa Masia ni nyɛ so. Ti mila Anabi Yisa n-doli Anabi ni ti ti o lahibali shɛm. Naawuni zaŋla o yiko m-pɔbisi pɔhim din nyɛ kashi n-niŋ paɣ so ŋun ʒi doo bidɔɣirigu ni ka o yuli booni Mariam. Lala maa ni ka o kpaɣi Anabi Yisa puli, Naawuni tumo. A tuma tumo pala bia, tumo pa bia. Wula ka yi muɣijiza maa yi Daalikuran maa ka di yɛli zaŋ kpa Yisa Masia dɔɣim polo? N ni tooi karim aayanima. Miri mana. M piliya ni n Duuma Naawuni yuli, ŋun laɣindi zɔri nambɔɣu dunia ŋɔ, ka sa yɛn woligi zo o dab suma nambɔɣu chiyaama. A yi lihi litaafi maa ni, Mariam lahibali maa, o ni daa gbaai o maŋa n-yi ka chɛ o daŋ n-chaŋ ti be luɣ shɛli wulimpuhili polo, ti ni daa tim malaika Jibirilu o sani shɛm, ka o yɛli, N nyɛla tumo n-yi a Duuma sanna ni n ti ti a lahibali zaŋ chaŋ a ni yɛn dɔɣi bi gahindili shɛm. Ka o yɛli, Wula ka man Mariam yɛn niŋ dɔɣi bia ka doo na ʒi n-shihi ma? Ka Jibriilu labisi yɛl o, A Duuma n-yɛli ni di ni niŋ. Ti piigi o mi ni o nyɛ alaama n-ti daadama, ni nambo zubu din yi ti sani na. Di nyɛla binshɛli ti ni pun zali. Waligimsim din be ti mini ya sunsuuni pala din ni tooi bɔ n-nya. Hal yi ti ma salima zoli, n ku zaŋ ba tin ya. Ʒirimiya Habasha ni suhudoo hal ni saha shɛli yi ni bɔra. Naawuni lahi niŋ alibarika n-niŋ yi ni, di yi niŋ ka yi yɛn ʒini. Di bi viɛla. Muhammadu woligi ti mini tinduya ban yi mali biɛhigu. Di viɛli pam, ti mi gba ni labisi o li. Abu Talib n-nyɛ ŋun nuu pa o zuɣu. Di viɛli pam, ti yɛn karila o mini o ba kpɛm zaa yihi. Di tuhiya Muhammad mini o daŋ zaa ni yi yiŋɔ, ti yɛn yihi ba la ti biɛhigu ni. Bɛ mini daabi so ku lahi di daabilim, ni bɛ lahi yɛn mali so. So bi yɛn ti ba biɛhigu shee, so ku lahi kɔhi bindirigu ti ba, paɣ so ku lahi kuli ba, naɣila bɛ ti bahila bɛ ni gbubi shɛli maa. Yuma ŋɔ n-daa nyɛ yuun biɛri Muhammadu biɛhigu ni. Yuma ata ka bɛ daa kuli be kum ni kɔnyuri maa ni, ka wahala daa wum ba pam bɔpiɛligu maa ni. Amaa suhusaɣiŋgu yuma daa na nyɛla din yɛn kana. Nana Hadija, Anabi mini o paɣ so ŋun daa beni yuun 44 daa nyɛla ŋun kpi, ka Abu Talib ŋun daa guri ka taɣiri Anabi gba daa kpi pɔi ka o daa ti bahi. Abu Talib daa kpaŋla o maŋ ni o bo maligu Anabi mini Makanim sunsuuni. O bi lahi yɛli ni o bɔri binshɛli yi sani, yɛtɔɣ gaŋ ka o yɛra. Zaɣ yini, Naawuni gaŋa. Di yi di nyɛla yɛtɔɣ yiŋga yɛla ka o yɛra, ti naan ti o yɛtɔɣa pia. Amaa o ni bɔri yɛtɔɣ shɛli maa yɛn wurimla ti buɣa maa zaa. Yi daa zɔrila dabiɛm hal ni yi wum o ni yɛn yɛli shɛli. O ba kpɛm ŋɔ ni daa kpi n-naai, Muhammadu daa lahi ka ŋun yɛn gu ka tiɣi o. O Makka biɛhigu daa lahi ka yɛmbahinga. O daa zaŋ Zaid ŋun nyɛ o biwumsirili la pa o maŋ zuɣu ka bɛ chaŋ tiŋ daa be zoya maa ni ka di yuli booni Taif. O daa chaŋ ti paai ba ni bɛ ti o soli ka o niŋ wa'azu. Amaa ka bɛ daa kahim Taif biyoya nina ka bɛ daa labi o kuɣa labisi bɔpiɛligu maa ni. Chɛliya! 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 Hei! Bo m-bala! Bo m-bala! Chɛliyo! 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 Muhammadu daa boli dabisili ŋɔ dabisi tɔɣu o biɛhigu ni. Din nyaaŋa, lahaʒibisi daa niŋya. Di ni daa ŋmani Muhammadu nia bi yɛn palimi la, o biɛhigu zaa daa taɣimi. Madina din daa nyɛ ariziki tiŋgbani, amaa ka daa ŋmaligi tuhiri di maŋ la, tuumba daa nyɛla ban paagi Anabi Akaba zoya la ni yuŋ ni o kana Madina nti kpe n-zani bɛ zuliyanima ayi ban tuhiri taba yuun gbaliŋ la sunsuuni m-bo maligu ti ba. Muhammadu daa saɣiya ni o ni kana, ni amaa naɣila bɛ kpuɣi o alikauli ni bɛ ni saɣiti ka jɛmdi Naawuni na gaŋ ko. Maamiya yi maŋa. Ti yi kpuɣi alikauli ŋɔ, ti woligila ti maŋ ka chɛ Laribawa tinsi din kpalim maa. Di zuɣu maamiya yi maŋa. Tɔbu be alikauli ŋɔ ni. Ti yɛn leela ti mabihi dimba. Ti yɛn zaɣisila ti buɣa alikauli maa gbunni ni nyɛ shɛli m-bala. Ti yi kpuɣi li, ti lahi ka nyaaŋa labbu. Dama Muhammadu ʒiri nyɛla Naawuni tumo. Yahuudunim ban be ti ya ni pun yɛli ti shɛm m-bala. Dinzuɣu ninvuɣ so ŋun mali zilisigu ni lala alikauli ŋɔ, ŋun labimi nyaaŋa. Ŋun mi baŋ ni o bi zilisi li, din ŋuna ŋun niŋmi ni yɛn niŋ shɛli ŋɔ. N lo m maŋ alikauli n-ti Naawuni ŋun nyɛ Nagaŋ ŋɔ ko, ni nyin Muhammadu, Naawuni tumo. O pahi ti ni ka ti gba pahi o ni. O zaŋmi o nyaandoliba ti mabihi na ti sani Madina. Lala chandi ŋɔ n-nyɛ tiŋgbani taɣibu chandi. Dini n-nyɛ Hijira bee n-yi Maka kuli Madina. Niriba pisopɔin ko n-daa piri taba bɔŋbɔŋ n-daa chaŋ lala maali kɔbishii ni pihinu chandi maa bɔpiɛligu maa ni. Wahala kara daa nyɛla din be chandi maa ni, ka lala zuɣu daa che ka barina din daa be chandi maa ni gba daa zooi. Lala chandi maa yuuni ni ka Musulinnim pili bɛ yuma dabisa kalibu. Di saha maa mi ka Musulinsi daa lahi nyɛ naba n-zani. Anabi daa bi che Maka di mini wahala shɛŋa din daa kuli paari ba maa zaa, naɣila o ni daa ti dihi tabili ni o nyaandoliba zaaha niŋ hijira ni alaafee. Muhammad lɛbi tiŋgbani. O deei tiŋgbani maa zaa, ka lo ba alikauli n-zaŋ o zalisi zali ba. Ka nyini Salulu, nyin ŋun yɛli ni a nyɛla Madina naa, kɔŋ a tiŋgbani maa yuŋ la, ka kpalim bela gom ni. Chɛ ka a maŋ yɛli muɣisi Abu Safian, Saha shɛli kam a yi go kɔhigu chaŋ Siria, di tu ni a doli chaŋ doo maa sani Madina. O nyɛla ŋun gu i kɔhigu soya. Ka a nia nyɛla a niŋ dini? N nia nyɛla n guhi. Saha wula ka a yɛn guhi? Hal ni mini Laribawa tiŋsi ban kpalim ti yihi o, ka gu ka taɣi yi biɛhisi. Ka saha shɛli a ni guhiri maa? N yɛn saɣila o boligu maa, amaa a tɛhiya ni ni zaŋ m maŋ ti o? M pala ŋun ni niŋ li. Madina biɛhigu zala. Tiŋ ŋmarilim. Bolimi li tiŋ ŋmarilim din mali alaafee. Ka Naa Salun kul yɛn zaŋ o gbɛɣu ŋmɛri tiŋgbani ni bunno dabisili kam m-bi dihi li tabili. A shiri ku dihi tabili. Ti yɛn niŋla binshɛli ti yaannim ni bi niŋ. Ti yɛn kula Muhammadu. Kamina, kamina ti nya, bɛ yaa ni niŋsim gari naŋgbampibili. Nachimba ayopɔin ka bɛ yino kam yi daŋ kɔŋkɔba ni na m-bia Ikirim ni be bɛ puuni, ka bɛ zaa laɣim ku o naŋgban yini. Di niŋ ka sokam nuu be o kubu maa ni. Ŋuni ka bɛ yɛn galim ni ŋuni n-ku o? N tɛha ni nyɛ shɛli m-bala. M bi tɛhi ni nuu ni be di ni. Muhammadu niŋgbuna ʒiri yɛla pam. O hankali, o yɛtɔɣa. Amaa ma hankali parigu mi ka o tahi na maa. Ni di kpalim kpaa. Zaniya! O mabia Ali n-doni o dooshee ni o deegi o kpibu kpi. Ka ŋuni ka ti tuhira? O na ku chaŋ katiŋa ŋmamiya gu soli kam. O na kuli yɛn bela bɔpiɛligu maa ni. Maka yɛn bola laakum kɔbiga n-ti ninvuɣ so ŋun tooi gbaai Mahamadu labisina bee o zuɣu bee bɛ niriba ata maa zaa, Muhammadu, Abubakari ni Orakatu ŋun guli o dudoonigu la. Bo m-bala? Pa laakum ŋun ŋubiri mɔri m-bala. Sochandi laakum m-bala. Bɔ ka a niŋdi kpe? Madina be nuzaa polo. Bɛ kpuɣila soli, pa mani. Sochandiba, ka bɛ kpa wulinluhili polo. M mila m maŋa. Bɛ yɛliya ni nyini yi ku nyɔhim pɔhim, a ni tooi baŋ noombili ni be shɛli. Din ŋuna ti chama. Bɛ ni tooi be zolɔŋ ŋɔ ni. Muhammad, a yi yina, ti yɛn zaŋ a mi labi Maka ni alaafee. Muhammad, yimna! Bɛ ku tooi be di ni. Zanazana ŋɔ bi wurim. Noombili ŋɔ tɛɣu ŋɔ gba naan ku beni. Ti chirimi doli kpɛna maa, di di tu ni ti dolila nuzaa polo. Din ŋuna ti chɛ ma, di na mali saha din ni tooi gbaai ba. Binnamda Duuma wuhi nam n-zaŋ kpa tindari zana n-liri zolɔŋ maa noli, ka di lɛbi gubu anabi mini o dimba ban bɔr o sunsuuni, amaa o daa pala ninvuɣ so bɛ ni ni tooi ku. Bɛ zɔbu maa ni, Barakatus ŋun daa guli anabi duu la daa nyɛla ŋun zaŋ anabi mini o zo Abubakari n-ŋma so ŋmara bɔpiɛligu maa ni zoya maa ni. Madina yiŋ mi Anabi nyaandoliba daa niŋla shili ni bɛ niŋ o maraaba ni o paabu na, ka daa lee zɔri dabiɛm ni o lala soli maa chandi. Lahabali beni? Di kani. Dabiɛm mali ma ni lala chandi maa, dama daadam n-kani ni tooi tiligi lala tulim maa. N nyaba, bani m-bɔŋɔ ha, bɛ kanna. Zom ti sɔɣi, dina ti zani ma talahi ni n chɛ a bilichini. Ti niŋdiya maraaba zaŋ kana Madina, tiŋ shɛli din mali alibarika. A ya m-bɔŋɔ, Naawuni tumo. Kpɛmi yiŋa Naawuni tumo, mani mali yuli suŋ Madina ŋɔ zaa. M bɔri a sheebu na dahali barika n yiŋa. Kpɛmi yiŋa! Kpɛmi yiŋa! Kpɛmi yiŋa! Wummiya, wummiya! Wula ka anabi yɛn tooi pii ti zaa ni tahiri bɔri shɛli maa? Naawuni ni taɣ o laɣikum maa ka o ti zali luɣ shɛli ni ka o yɛn me o yili maa. Ti zaa saɣi ti, ka bahi o galigi maa, o yi chaŋ hal ti zani luɣ shɛli, to ni ka anabi yɛn ʒini. Ninsal bo m-bala? Laakum ŋun yi pii luɣ shɛli polo ti o, di ka taali zaŋ ti so. Che ka ti yɛn me anabi yili maa. Ni tuuli ti ni yɛn laɣindi luɣ shɛli ti Naawuni jɛma yili. Musulinsi jiŋli din yɛn nyɛ piligu kpe. Naawuni galisiya! Naawuni galisiya! Bo ka a nabi niŋdi ŋɔ? Bulɔku ka a piira. Zaŋ ti ma. Nyama, a tum ni yaɣi. Pahimi suɣiro, cham ti ʒini. Ti ni tum taa. Nyama, o labiya ti pii. O yɛliya ni tuma maa gba nyɛla jɛma. O yuun pihinu ni ata m-bɔŋɔ. Ka a mi yuma la. Binshɛli na pooya. Di yi pa shɛli buɣilimbuɣiliŋ din yɛn booni niriba kanna. Dolodolonima n-ŋmɛri buɣilimbuɣiliŋ. Ka ti zaŋ kikaa kaman Yɛhudunima. Gungɔŋ. Gungɔŋ tab ʒim pam. Ka di yi nyɛ ninsal yee kaman Umar bin Khattab ni daa zahim zahinli shɛm. Anabi saɣi ti li? Din ŋuna nyini Bilal. Mani? A kukoli nyaɣisa, zaŋmi li niŋ anfaani. Du n-tam kpɛha. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله Mabihi, dabisili ŋɔ Madina nir gbaami Maka nir leegi o mabia, pirigimiya binshɛɣu kam pirigili pirigili ti ba. Chamiya, gbaami a ʒiʒiini kpee ni a mabia. Nyɛ nyoliya ni n zaŋ maŋ kpalim daba diɛhibu ni karimbu ŋɔ, anabinim zaŋmi bɛ zaɣa niŋ chiyaama yɛla ni. Ka n dapali be wula? N puhiri jiŋli ka wahu. Di nyoog a nuhi. Di bi ŋmahi din ni bɔhi biɛri. O zahinla zalisi ka naai n-nyɛ o la. O ya ni musulinsi mabiligu kpa talahi n-gari daŋ ni zuliya mabiligu. Wula ni musulim kam nyɛla ŋun ni tooi di o musulim kpee fali. Di chɛ ka di biriga. Di tu ni o taɣi zuliya biɛhigu ni nyɛ shɛli ka naan yɛli lala. Barina maa ni nyɛ shɛli m-bɔŋɔ, Biɛhi yini ni nir mini o ʒiʒiini kpee biɛhisi nyɛla yim. Yin yaa maa ni lo shɛli m-bala. Yahuudu mini Nasaara biɛhisi ni Musulinim biɛhigu nyɛla yim. Yahuudu ban zaŋ bɛ maŋ pahi bɛ biɛhigu ni nyɛla bɛ ni yɛn gu shɛba. Ka paɣa mali yiko fali dibu ni, yikonima. O yɛliya, Yin yaa maa yɛliya, A ku tooi lihi yaɣi lala zuɣu. Tiŋ palli ka o namdi maa n tiŋgbani. Yɛtɔɣ yoli m-bɔŋɔ, O fabi ti bidibisi ti sani, ti dahin shɛli biɛhigu ka o taali n-nyɛ li. Bɛ tarigi m-bala. Saha ŋɔ ti bi lahi yɛn chani n-ti ba. Ti yɛn vala bɛ daarzichi kam bɛ ni chani bahi Maka. Bɛ puri, bɛ ya ni binshɛɣu kam din beni. Ti yɛn vala di zaa chaŋ Damaskus ti kɔhi. M mabihi, timiya ma tibili. M mali lahibali din yi Maka na. Binshɛɣukam yi ni chɛ m-bahi Maka chaŋya, tayiɣisima. Abubakar shitɔri Anabi yiŋa bɛ kɔhiya. Yi kɔpunima, yi situra ni yi ŋmana zaa nyɛla bɛ ni zaŋ shɛŋa kpe daa. Yi sola ka binshɛɣu. Yi ku tuhi daariziki zuɣu. Ŋuni n-yɛri tɔbu yɛla. So shɛŋa n-lan be m-pahi ŋɔ maa zuɣu, Hamza. Anabi yi yɛli, Tuhimiya, ti ni tuhi. Pumpɔŋɔ o na yɛlimi ni suhudoo. Yɛlimaŋli, yi ni nyɛ niriba ban yuri suhudoo, hal ka di ti ku lan mina ti taɣi yi kukoya ŋɔ. Laɣimmiya yi tuma ni. Di tu ni ti zabi timaŋ zuɣu. Nyini n-nyɛ Naawuni tumo. Amaa bɛ dihira vi n-tura ka kpɛri a ninsalisili ni, ka ti bi niŋdi shɛli. Di mi nyɛla tɔbu tuhibu. Ti pala ninchɔɣima. Bɛ dolila dunia, ka ti mi doli Naawuni. Ni nyini m-mi m-mi a ni je takɔbi yɛla shɛm. To amaa di tu ni ti tuhi. Bɛ zu ti daarzichi n-zaŋ gari ti dundoli ni n-chaŋ Damaskus. Bɛ tum ti biɛrim pam. Pahi suɣiri o m-bi yuri mi. Di nahindi ma mi n zuɣu ni. Pahi suɣiri o. Tuhimi ba. Lihima, lihi wuntaŋ ka ti nya. Jiŋli saha na bi paai. Di nyɛla lahibali palli ka Naawuni siɣisi li ti o tumo na. Tuhimiya, amaa tuhimiya tɔbu shɛli din nyɛla Naawuni soli zuɣu ni ninvuɣ shɛb bɛn tuhi ya. Karimiya ba yihi luɣ shɛŋa bɛ ni kari ya yihi, dama nahiŋgu bɛ n-gari ninvuɣ kuli. Tuhimiya ba hali naɣila nahiŋgu nti lahi kani, ka adiini nyɛ Naawuni dini. Amaa bɛ yi chɛ, to yin di lahi tuhi ba, dama Naawuni je ban piini tɔbu. Di zuɣu tuhimiya Naawuni soli zuɣu ni ninvuɣ shɛb bɛn tuhiri ya. Naawuni galisiya! Naawuni galisiya! Naawuni galisiya! Naawuni galisiya! Zalikpan shɛŋa Anabi ni zaŋ zali ya m-bɔŋɔ, Miriya ka yi liri paɣiba, di liriya bibihi bee ninkurigu, di liriya nandaamba, yi mi di liri ban tumdi tuma puri ni. Miriya ka yi ŋma tihi. Tummiya ninvuɣ shɛb bɛn tuhiya bee n-kariya yihi ban zu yi daariziki n-zaŋ li ka di lɛbi buni ti ba. Pumpɔŋɔ ti chama Badar kɔbilisi ni. Lahabali m-bɔŋɔ yi Madina na, kpuɣimiya yi bidibbina, kpuɣimiya yi bidibbina, malimiya shili, malimiya shili, kumiya yi daariziki. Muhammadu yi Madina chani ni o ti gu yi kɔhigɔriba soli. Ni niriba ala? Kɔbisita ni yuri ayi. Tinim yɛn yimina ni yuri kɔbiga, laakumnima ala? Pisopɔin. Tinim yɛn yimi ni laakum kɔbiga ni pisopɔin. Wummiya, n zaŋla damda ka ti nyu ka wuhi suhupiɛlli. Tɔbu shɛli ni bɔri ni n tuhi m-bɔŋɔ. Tɔbu shɛli ti ni ku tooi bi tuhi. Cham ti yɛli Abu Safiyan ni o ŋmaligi kana Badar ni. Biɛɣuni ka ti sa zaŋ ti yaa laɣim tab Badar kɔbilisi ni. Badar kɔbilisi, kpe. Muhammad mini o niriba, kpe. M mini n kɔhigɔriba, kpe. Dahin yiŋga chandi. M paai ba kɔbilisi maa ni. M bi bɔri li. Yɛla pam be Maka ni n-chɛ ka n daarzichi bahi yoli. Kpihinya buɣim maa, yiɣisinya laakumnim maa. Ti yɛn ŋmala wulinluhili polo ka chɛ kɔbilisi maa. Ka chɛ li. Yi ku tooi di tu ni a paai ba Badar ni, ti kul yɛn sɔri ba mi ka baando gala la. N yi yɛn chaŋ yuŋ hal ka biɛɣu ti neei, n ni tiligi ka chɛ Muhammadu. Ka a jilima la kpalim ya, Abu Safian. Jilima, n jilima m-pa n laakumi ni n yaansi zuɣu ŋɔ. Iin, n guuya. Muhammadu deei kɔbilisi maa zaa. O chaŋ yaɣi ti ni tɛhiri ni o ni chaŋ shɛm zuɣu. Abu Safian ku kana, o zaŋ kɔhigɔriba maa kpa wulinluhili polo ka chɛ Badar. Kɔhigɔriba maa tiligiya, di zuɣu di lahi ka bukaata ni ti tuhi. N ku lahi tuhi. Ti yi tuhi, ti yɛn kpaala ʒim nir mini o mabia sunsuuni. Bia mini o ba sunsuuni ka a yɛri ŋɔ bee? A bia ni be bɛ sani maa zuɣu ka a je ni ti mini ba tuhi maa bee? Maka nyɛla din gari a daŋ zaa. Walid, a bidibigi ŋun pahi ayi nyɛla a dahalali ʒim. N yɛliya ti tuhim ba, Ti ʒiɛmani ni ka ti be ŋɔ, ban ti dolina ni zabbu ʒiɛmani zuɣu. Utba pala dabiɛm lana. Ti sani naaba biɛɣuni. Ti ni tuhi. Yi naaya! Di saɣiya, laɣimmiya yi zaashɛhi. Sokam lab ti zani o zaashee. Sokam labimi o zaashee yomyom, chamiya! Yomyom, chamiya! Kom beni ni di kani zaa, ti ni tuhi ba. M mabihi, Kobilisi maa bela ti nuu ni, ti zanila kpe ni Naawuni mini o tumo yuli ti guhi ma. Yihimiya yi dabba polo. Yi ni nyɛ banima, ti bɔrila ti dab taba, ti mini bɛn saɣi. Lamiya na. M mabia Shaiba n dapali Walid nti pahi m maŋmaŋa. Pa nyini. Ubaida ni mani ni Ali. Yi taba n-nyɛ ti, Duuma kani naɣila Naawuni, Muhammadu mi nyɛla O tumo. Tɔbbihi, ti chama! Kpeen tɔriba! Malimiya shili! Tomiya! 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 Ban be tooni labimi nyaaŋa, bɛ labimi malimi shili. Bɛ na n-labina. Ti chama! Ban be tooni labimi nyaaŋa, bɛ labimi malimi shili. Kpɛmiya bɛ ni! Umayya. Umayya! الله أكبر N nya nasara. Anabi bela yi ni, di gbarigiya o biɛhigu. Miriya ka yi lo bee n-vɔri tɔbu daba maa. Larigimiya ba. N yɛliya yɛn larigim ba ka ti ba kom. Dimiya bindirigu ni bana. Chɛliya ka yi mini ba bindira galisim nyɛ yim. Yi mini ba yi chana, yin chamiya saɣisim taba. Tɔbu dab so ŋun tooi wuhi musulimbihi pii baŋsim. Ni leei bilichina. Wula ka bɛ ku miligi ka chɛ ti? Bɛ tiri ma la zarigi Hindu ni binshɛɣu kam din viɛla ni din be ni bɔ zuɣu ka m bi chaŋ ti pahi bɛ zuɣu ka m mini ba zaa kpalim Badari kɔbilisi maa ni. Mi gumi ka tiligi ti kɔhigɔriba ti sɔhi biɛɣu ni arzichi. Wula ka yi kuhiri niŋdi ma? M bo ni m ba ni n tizɔro yuya niŋdi ma? Di zuɣu yi tɛhimi ni m bɔrimi ni yi teei ma. Muhammad, Ali, Hamza! To amaa nyin Hamza, a ni biri shɛli ka a yɛn chɛ maa nyɛla nyɛvili dira n-kuri niriba, nyɛvili dira. Ŋun diri nyɛviya ka a ku m ba Hamza yɛn gola ŋun gɔri gbuɣima tɔhigu piɛli ni Hamza. So ka ya ŋɔ, bimbo tiŋ tiliginli ni ka ti sheena ŋɔ. Nir ni tooi kɔri su o binsuriti ni chaŋ. Daabi so m-bi ʒiya guli o daguli. Naawuni n-guli daguya maa. Ya ka a yina? Yemen. A zani ma ka? Di bela soli zuɣu. A bi labisi m bɔhigu maa. A zani ma ka? Ti zaniya ni n laakum vuhi. A mi ka bɛ tiri laakum jilima pam Maka n-gari luɣili kam dunia ni. Pam. Ka lahibali dini m-be bɔpiɛligu maa ni? Di bi viɛli tin ya. Bɛ laɣindimi. Nachimbila kam ŋun gbubi takɔbi bela soli zuɣu kuni Maka. Ti yaa bela kpe. Miriya ka yi lihi ʒɛm ba, dama bɛ be nimaani maani shili. Maka yili kam kuli nyɛla binkumda. Dabili ŋun yi Habasha na, Wahashi, o mali kpahimbu, gɔni n-nyɛ o. N yɛn chɛ a la bilichina, ka niŋ a aliheri, ka pah a kpamli a yi kpiŋa. Bɛ yi pa paana pumpɔŋɔ, bɛ lahibali ni mali sɔŋsim. Bɛ tɔbbihi maa galisiya, tɔbbihi tusaata, yuri kɔbiga. Ti daa nyaŋ ba Badar ni. Di yuuni n-gari maa, bɛ kamina ni bɛ ti bɔhi Badar biɛri. Sokam kul ti kpuɣi o takɔbi. Maka soojanima, kpahimiya ʒim yo ʒim samli, bɔhimiya Badar tɔb biɛri. Hamza maa m-bala ha, a nya o viɛnyɛliŋga. Ŋuni n-nyɛ a nasara nyabu. Ubaida, Ba ni m ba yuri be zoli ŋɔ ha zuɣu maa, saan shɛba m-bala? Di ŋmanila Halid m-bala. Halid, O nyɛla ni mi ninvuɣ so yɛla. Hamza! Ii! Anabi ni m-bɔhi ni a mi ninvuɣ shɛba ban ba yuri be kpɛhi ŋɔ yɛla? M mi bɛ yɛla. M bi bɔri ba. O timla tɔbbihi pihinu ni bɛ ti niŋ zaɣa ni bana. Ni di mi yi be ka wula, lala tɔbbihi maa ban kul za o ni zali ba luɣ shɛli maa. Zaid, Yɛlimi Anabi ni ti mali shili. Bɔ ka a tɛhi Hamza? Bɛ galisi gariti, amaa man bi zɔri n niŋgbuna ni n zab ba. Ti nya ba, ka bɛ nya ti, amaa man ni nyari binshɛɣukam bi kpɛhiri ma dabiɛm. Ti bɔri buɣili Hubal sɔŋsim. Muhammadu yi yɛli yɛtɔɣ shɛli, dini ka ti yɛn doli. Hamza! Malimiya yi bidibbina shili. Teeteeya! Ti chɛ maa! Kpɛmiya bɛ ni yim, ka bɛ nahi ba. Teei tɔriba, tomiya! Ti chɛ maa! Bɛ ku Hamza deeya ba! Yaɣa yi chana, zaniya labi. Dee gbubi, yaɣa yi chana, zanimiya. Dee gbubi, yaɣa yi chana, zaniya labi. Ti nyarila nasara maa. Tɔbu pun luya, ti di chɛ ka bɛ ʒe ka chɛ ti. Zamiya, bɛ yɛli ti ni ti zaya. Lamiya yi zaashɛhi, yi zaa labimina. Ti tɔbu mi chihiya, bɛ tuhimi nyaŋ ti maa hali. Bɛ na bi nyaŋ ti. Anabi yaani. Bɛ ku Muhammadu n-nyɛla o ni lu. Bɛ bi ku o, o kpe o nyɛvilli. Wummiya! Labimiya zoli maa zuɣu! Mani ka bɛ tuhi nyaŋ ti, ashee nasara nyɛla dini hali. Ti bi nya nasara naɣila ti ti kula Muhammadu, o be zoli maa zuɣu. Ti naai ti tuma, ti bɔhi Badar biɛri. Amaa ka musulinsi ka ti tuhi nyaŋ. O ninvuɣ kpɛma maa shɛba na be o sani, bɛ laɣim ti be zoli maa zuɣu. Nyɛvili pɔhili maa na beni pam. Muhammad, wummiya! Dabisili zani ti dabisili, Uhudu dabisili zani ti Badar dabisili. Ti kpiimba zani ti ti kpiimba. Ti kpiimba bi be alizanda ni, ka yi kpiimba ka bɛ be buɣim ni. Hamza Hamza a wumdi ni yɛri maa a mi ni m be a sani Hamza Hamza Bukati Hamza A ni daa ku m ba mini n tizɔro la, pumpɔŋɔ a gba kpiya. N suhu paligiya, a wumda Hamza, n suhu paligiya. Amaa n na bi naagi Hamza, kpe kɔbu saɣa. Wash. Karigimi o puli. Karigimi o. Bɛ ŋme tɔbu lu, ka bo ka bɛ niŋ? Bɛ kulimi na ti zaŋ bɛ yaa pili tiŋgbani gbira. Yin yahili. N saɣiti a, a yirimo tɔriba maa bana. Hal bɛ niŋla suhupiɛlli ban ni lu maa. Bɛ yɛliya ni Naawuni zaŋla ŋɔ maa dahim ba ni o nya bɛ iimaani. Lala n-nyɛ li, bɛ tuhirimi bɔri sagbana, bɛ ku nya bɛ ni bɔri shɛli maa. Maka ka bɛ bɔra. Bɛ mi yɛn deei Maka, naɣila saŋmarisi n-ti puhi wuntaŋ ni. Miri ka a lihi ʒiɛm bɛ yaa, ni Naawuni yaa ka bɛ mali. N yi kpɛrilana, Maka yaa yaɣa nini nyɛ biɛhigu shee ko n-ti ba. Ni ka Naawuni tɔɣisi yɛtɔɣa n-ti ninsala. Di zuɣu bɛ sani. Maka pala biɛhigu shee ko n-ti ba. Yuuni ŋɔ gba bɛ yɛn chaŋ nti niŋ haji. Boo! Bɛ bi yɛn gbubi bidibbina. Bɛ bi yɛn gbubi bidibbina. Abu Sufyan ni kɔri ba bopiligu maa ni. A ti Naawuni yɛda kaman bɛ ni ti shɛm maa, di ni tooi niŋ ka kɔrigu bi kɔri. Hmm. Amaa n nini tiɣiya, di ni tooi niŋ ka bɛ nya nasara. Even in this struggle, we have to follow his example. Be true to ourselves. Maamiya yi maŋa ti chɛli ka yi suhuri yiɣisi bɛ ni bɔri shɛm m-bala. Bamiya zani. Suhudoo be ni yi nima. Anabi yɛliya ni ŋunkam zaa ti yɛda ni Naawuni ŋun lab neegi alikauli ni ŋuna tia ŋɔ gbinni. Ti taɣi tim so. Suhail m-bala. Di saha din tooi niŋ ka ti lo alikauli. Muhammadu, bɛ zaŋ suhudoo zalisi zali a mini Makanim sunsuuni. A saɣi ti li bee? Bɔ m-bala? Ni Naawuni yuli ŋun nyɛ Nambɔzɔra. Ŋuni n-nyɛ Duuma palli ŋɔ ka bɛ booni o Nambɔzɔra. M bi bɔŋɔ, nyahimi li. M mi ku tooi saɣi ti dimbɔŋɔ. Muhammadu Naawuni tumo. N yi di tɛhi ni a nyɛla Naawuni tumo, n naan ku tɔhi a. Lɛbigim li ɛɛh! Muhammadu Abdullahi bidibga. O saɣiya ti Suhail Amri bidibga. Dini m-mali wumbu. Tɔ! Di niŋya. Pumpɔŋɔ, di saɣimi ti kadama yi bi yɛn tuɣi yi umura maa, yi yɛn ŋmaligimi n-labi kuli yiŋa. Maka nyɛla yiŋa. To amaa, yuuni dini kanna yi ni ti tooi tuɣi yi umura maa. To amaa, daba ata ko, yi kpɛbu na ni yi yibu. Ti mi gba saɣi ti suhudoo maa, hal ni yuun pia. Lala saha maa ni mi, yi pala ban ni liri zuliya shɛli bee n-gu kɔhigɔribu soli bee n-liri ninvuɣ so ŋun be ti ni bee ka ti gba niŋ lala. Yi mi yi ti fe ti nir nyinnyaɣu alikauli maa naam maa, hal ti gba yi niŋ lala, di niŋ tin ya. Yuun pia, yuun pia ni suhudoo, ti bɔri lala saha maa, din ku ti bukaata. Gbana ŋɔ di nyɛla din yi Muhammadu Naawuni tumo sani n-chani dunia nanim sani m-booni ba kanna musulinsi ni zaŋ chaŋ Heraclius Rom naa sani, Kisra Farinsi naa sani, Bukakos Askandiriya naa. Chamiya ni Naawuni yuli. Naawuni galisiya! Naawuni galisiya! Naawuni galisiya! Naawuni galisiya! Zuliya waligimsim ka musulinsi ni. Laribawa bi gari tiŋgban shɛli nir dariza, gbampiɛlli mi bi gari gbansabinli. Bɛ zaa labbu Naawuni tooni nyɛla yim. Ninsal iimaani bi yɛn pali, naɣila o ti yu o mabia ka o ni yu o maŋ shɛm. A nyɛla ŋun di n-tiɣi ka a mabia Musulim gbɛri kum. A pala Musulimi. Baŋdi tadibu di gari zuɣu sabinli lan ʒim. Naawuni yurila ŋun kpaŋdi o maŋa m-bɔri baŋsim. Dinzuɣu bɔhimmi karim. A mi yi mali baŋsim, nyin wuhimi a mabihi. Timiya litaafi shɛŋa Naawuni ni siɣisi ti anabi kam na jilima, dama kaman ti Kur'aani maa ni kuli nyɛ shɛm, lala n-nyɛ li ka di zaa yi Naawuni sani na. Miri ka a ti ti a ni Muhammadu yaa yaɣiya ni o nyɛ ninsala. O daa ti gilindi pihiri dari dahin shɛli. Ka n yɛl o, Chɛ ka m pihi dari maa ti a. Ka o bɔhi, Bɔ zuɣu? A nyɛla Naawuni daanabi. Di bi tu ni a chani ginda m-pihiri dari. Ka o yuli ma surim ka yɛra, Naawuni bi bɔri ŋun kpuɣiri omaŋ yaɣiri o tab zuɣu. Di saha n-nyɛ n chaya ka kpalim zaya n-lihir o, ka o ti chɛ dari maa pihibu yim ka yiɣisi zani n-teegi omaŋ zaa n-kana n sani. Yɛlimaŋli, Naawuni tumo n-nyɛ ma. Amaa hal man maŋmaŋa m bi mi din yɛn ti paai ma. Amir, a kamina ni a ti lahi gbahi ma yaha? Pa lala! N kamina ni n ti suhi ya ka yi deei ma. N niŋ shɛhira ni Naawuni nyɛla nagaŋ ko, ka Muhammadu nyɛ o tumo. Naawuni chɛli n taali ni daa tuhiri ya saha shɛli la. Musulinsi bi gbubi nir taali shɛli o ni daa tum pɔi ka naan lɛbi Musulimi. N suhiri gaafara n kpɛna kpe ka yɛl a, N nyiŋgokɔriti m-bɔŋɔ, di liɣiri ni yiɣisi shɛm n-zaŋ ti faranima. N lahi zaŋdi n. Iin. A daa nyɛla ninvuɣ so ŋun kpuɣi takɔbi n-tuhi musulinsi. Naawuni gaafara, pumpɔŋɔ n nyɛla ŋun yɛn kpuɣi takɔbi n-tuhi Naawuni soli zuɣu. Ŋuni bala? Abu Safian kanna. Abu Safian kanna. Wula tubu ka bɛ tuma lala? Mani nya Abu Safian. Ti tu kamaata ni yi ti ma jilima. Tɔbu ka ti sunsuuni, suhudoo m-beni. N kamina ni nti di alizama ni Muhammadu, o bɛani. O be jiŋli ni. Muhammad ti bi zaɣisi suhudoo maa n kamina ni n ti kpaŋsi suhudoo maa n zala Makanim zaani Muhammadu bɔ n-chɛ ka a yɛn lɛbi a nyaaŋa biri ma di chaŋ Muhammadu di chaŋ Fatinim daa yiɣisi alikauli maa Fatinima yuŋ daa nyɛ li n kamina ni n ti chɛ ka yi baŋ ni yuŋ daa nyɛ li Faraha Faraha yi yɛm bɔŋɔ Huzaifa yi nyɛla m mabihi kpɛmi yɛtɔɣa maa ni sɔŋ ma di tu ni yi wum n yɛtɔɣa Mani n-nyɛ Maka, mani n-nyɛ Maka toondana. Wula turi ka yi tuma lala? Domin ni bɛ pala alikauli ka mi bi ti alikauli jilima. Ni na ʒi n-tahi ni n ni wum shɛli ka n wum zuŋɔ ŋɔ. Abu Safiyan maŋmaŋ ti suhuri ni bɛ zom o nambɔɣu. Ti taali n-nyɛ li. Ti taali. Ti daa mi o ka o nyɛla piɛkpara. A mi nyɛ piɛkpari daadiini ni yɛligiri n-duri zuɣusaa shɛm. N-nyɛ bo? M bi nya shɛli. Yɛlimi Makanima ni bɛ buɣa maa kpiya. Nir ŋun mi zaɣisi Naawuni gbaabu bahi yoli, cham yomyoma, dama ti nyɛla ban yɛn dol a napɔŋ kpahi na nti fa Maka. Yinim n-yiɣisi alikauli maa. Yuŋ ŋɔ dabba tuhi pia n-yɛn yi daŋ kam ni na. Pumpɔŋɔ ti pa n-tooi tuhi ba, a labina. Ti ni kpari soya ka gu tintarisi. Di ka bukaata. Bɛ ninvuɣ tuhi tɔha n-nyɛ ba, ka shɛba na kanna ti pahiri bɛ zuɣu. Nyam dabiɛm lana. Hindu, kulimi yiŋa. Nyam dabiɛm lana. Maka toondani n-nyɛ a. Lihimi a maŋa, a chɔɣu n-nyɛ a. Bɛ vala ka tɔha bahi na. Di yi niŋ ka m ba mini n tizɔro kpi, ka n yi lan gba ti lan guura, nyin kuli n yiŋa, kulimi a. Ti tooi tuhi ba. Bɛ deei Maka. Ayi! Ayi! Chɛ ka ti yɛn dɔni yuŋ ŋɔ. N ni tooi nya Maka. Hali zoya maa sunsuuni. Bɛ galisiya pam, ti ku tooi kali ba. Di viɛli pam. Ti ni daa kari ba yihi Maka, ti daa bi tɛhi ni bɛ ʒila Maka chaŋ. A taɣi bɛ bindirigu maa ʒiɛɣu? Iin, di saha di wuhiya ni n kaniya ni n tum barina. A yi tɛhi, a ni baŋ di gbunni. Bɛ bi bɔri din yɛn niŋ ka ʒim kpaai bahi tiŋa. Lala zuɣu o ni tooi chaŋ ka m mini ba ti gbaai shaawara. Tahimiya ma o sani. A bi mila sallama dariza? Yi bi zuhi ma bɔrɔbɔro gba? M baŋya, yi ni tooi bɔri ni yi ku ma. Yɛlimi din tahi a na. N nya a buɣim maa ni nachimba ban gili li, ka m baŋ yɛ shɛli a ni zaŋ ti a nachimba maa. Ti ku lahi tooi zaɣisi Muhammad, amaa a yi saɣi. A pɔri ni a kana kpɛŋŋo nti mali piibu. Saha na bi paai ni yi baŋ Muhammadu ni nyɛ so. Muhammad na malila zilisigu n suhu ni. A bɔri ni ti ŋmali a zuɣu pɔi ka a naan yi baŋ? Bɛ bi muɣisiri nir kpɛhiri musulinsi ni. Di ni tooi zaŋ nir yuun gbaliŋ ka o baŋ yɛlimaŋli bee saha bihi. Naawuni ko n-nyɛ ŋun dolisira. Dinzuɣu tim o tɛha maa jilima. Dabili ŋun sabigi n-nyɛ a, amaa a nyɛla baŋsim karinzuŋ. Naawuni ni ti ma pin shɛli m-bala. M Duuma shɛba ni daa jɛmdi maa yi daa mali anfaani shɛli, bɛ daa naan sɔŋ ma. N dihi tabili ka di pa ni talahi n-ʒini n zuɣu. Naawuni gaŋ m-beni, ka nyini a nyɛ Naawuni tumo. M paɣiya. Bɛ kanna, zomiya! Bɛ kanna, zomiya kpe duri! Kpɛmiya, kpɛmiya duu. Kparinya dundoya maa. So di kabi so yiŋ dundoli, so di kpe so ninsansili ni, so di tu so, so di fa so binshɛli. Ŋunkam zaa be o yiŋ tiligiya, ŋunkam zaa be Abu Safiyan yiŋ tiligiya, ŋunkam zaa miri Kaaba tiligiya. O kpaŋ o maŋ pali alikauli, bɛ bi dam so. O pala ŋun daa nya, amaa ŋun nya nasara din ka bahigu. Dabiɛm mali ma ni n yi samban ni. Di kpa talahi, di kpa talahi ni ti yi. Ti daa tum birigi pam. Ti ni daa niŋ ba shɛm maa daa bi viɛla. Sitaani biɛɣu n-daa gbaai ti maa, to amaa Naawuni ni zo ti nambɔɣu. Pumpɔŋɔ ŋuni n-chani maa, kaɣaba ni ka o kpɛri maa. M piliya ni Naawuni yuli, ŋun laɣindi zɔri o daba nambɔɣu dunia ŋɔ ka sa yɛn woligi n-zo o dab suma nambɔɣu Kiyaama. Naawuni zaŋla yili ŋɔ ti Anabi Ibrahimma ni di nyɛ jɛma shee, ni o di jɛm Duuma so dini naɣila ŋuna, ka niŋ o yili maa kasi. Yɛlimaŋli yi polo ka ʒiri zo m-bɔrigi. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله Yɛlimaŋli yi polo ka ʒiri zo m-bɔrigi. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Lala n-daa nyɛ li. Muhammadu daa bi bɔhi biɛri, o mi daa bi saɣi ka so bɔhi biɛri. O daa lɛbigila Maka kasi tiŋgbani. So di kpaai o kpee ʒim, bee n-ŋma tia, bee n-ku binneembili Maka. Di daa bi yuui ka Laribawa tiŋgbani zaaha deegi Musulinsi. Bɛ daa bi deei la adiini palli maa ko, amaa bɛ daa lahi deei zalikpani pala, hal suma ni tɛhi viɛla din be Musulinsi ni. Anabi daa nyɛla ŋun beni hali ka o tuuntali ti pali. Di nyaaŋa ka o daa pili kum daalaamanim nyabu. Yɛlikpeen yiŋga shɛli din daa be Anabi daalikauli ni n-nyɛ o ni daa yɛn zaŋ shɛli m-pali li. O daa boli niriba maa zaaha na o sani n-daa ti di ba o kpaliŋkpaa alizama ni nyɛ shɛli, din daa wuhiri o mini Naawuni daalikauli palibu ni ninsalisili zaŋ kana daadama sani. Yaa yinim ninsalinima, wummiya viɛnyɛla! M biɛhigu ni yinim pala din ni lahi yuugi. Ban nyɛ zaɣ gbarima yi puuni la, dihimiya ba yi ni diri shɛli, ka dihimiya ba nachiinsi yi ti diri nachiinsi. Yi ti paai yi Duuma Naawuni na, o ni kariya saliya yi ni daa tum tuun shɛŋa. Yi ban be kpe, kpahimiya ban ka kpe zuɣu ni. Yi zaa yila Adam ni na, ka ŋun gari yi zaa yi puuni nyɛla ŋun zɔri Naawuni. Tahimiya n ni yɛli shɛm ŋɔ zuɣu pam. Chɛliya ka jɛlinsi din be yi suhuri ni zo m-bɔrigi. Di tu ni yi baŋ kadama Musulimi kam nyɛla o Musulin kpee mabia, ka Musulinnim zaaha nyɛ mabiligu ni taba. Musulinnim sunsuuni niŋgbuŋgbaŋtali mini zuliya waligimsim kani. Miri ka a zaŋ yaa fa binshɛli a mabia sani, naɣila o ni ti a shɛli o yɛda ni. Miri ka a nahim so, ka mi miri ka a saɣi nahiŋgu. Yaa yinim n niriba, m pala shɛli m-pahila ninsala, di ni tooi niŋ ka di bi yuui ka kum malaika kama na, ka kum zaŋ ma ŋmaligi, amaa n chɛ litaafi n-tin ya, Naawuni ni siɣisi shɛli na, dini n-nyɛ Alkur'aani. Di nyɛla neesim ka lahi nyɛ guligu n-tin ya. Saha ŋɔ ka o labi karim din daa shee na bahigu Alkur'aani puuni, din kpari ka ŋmaai yɛlli kam. Pa Muhammadu maŋmaŋ yɛltɔɣa, amaa Naawuni yɛltɔɣa. Zuŋɔ dabisili ŋɔ n viɛlgi yi daadiini tin ya. ka pali n ni'ima n-tin ya, ka piigi Musulinsi tin ya ni di nyɛ yi daadiini. Juun goli daba anii dali, yuun kɔbisiyɔbu ni pihita ni ayi Anabi Yisa kalinsi nyaaŋa, o yuun pihiyɔbu ni ata ni, ka Muhammadu daa paɣi Naawuni. O nyaandoliba shɛba daa bi bɔri ni bɛ saɣi ti lala yɛlli maa ni wula ka lala nir yɛn kpi. Amaa ka o zo Abubakar daa yiɣisi zani jiŋli ni n-yɛli, Nir kam ŋun jɛmdi Muhammadu, ŋun baŋmi ni Muhammadu kpiya, tɔ amaa ŋun nyɛ ŋun jɛmdi Naawuni, Ŋun baŋmi kadama Naawuni ŋun nyɛla ŋun kuli beni, o pala ŋun kpira. Bɛ daa sɔɣila Muhammadu o paɣa Aisha duu, Madina puuni, ka o ni daa wuhiri adiini shɛli la mi kpalim daadama suhuri ni, di nyɛla din tuɣi n-chana. Ka yɛligiri pahiri sahan shɛli kam. Hal ni zuŋɔ niriba kanila Maka na. Musulinnim yi kana Maka bɛ yɛrila neen piɛla. Bɛ zaa nyɛla yim Naawuni tooni. Bɛ zaa nyɛla ban laɣindi na jɛma shee naŋgban yini. Nyɛvili kam nyɛla din pahi ka bɛ laɣindi jɛmdi Naawuni. Naawuni nagaŋa. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على